Los animales del bosque. Un zorro. Una rana. Una ardilla. Un lince. ¿Cuál es el zorro? Un pájaro carpintero. Una serpiente de coral. Un búho. Un oso. ¿Cuál es el búho? Una mantis religiosa. Una tarántula. Una tórtola. Un lobo. ¿Cuál es la tarántula? Un ciervo. Una mariposa monarca. Una chinche verde. Una chicharrita. Una polilla. ¿Cuál es la polilla? ¿Qué animal es? ¡Es una mariposa monarca! ¿Qué animal es? ¡Es una tórtola! ¿Qué animal es? ¡Es un pájaro carpintero! ¿Qué animal es? ¡Es una ardilla!